það? Kameran bara hér og hér, þannig að... En við vantar rosalega mikið en að... Það er bara eitthvað.
Hvað er
spjaldið, þá er rétt sér, þá er það ekki, þá fara að gera aftur. En hann hitti áspjöld. Já. Hver hitti fyrir út en og hver hitti inni? Ég hitti hér. Já, en hann hitti... Hann hitti hér eitthvað? Já. Sá sem hitti hér vinnur gúlið. Já, hann er nær. En hérna... þetta er ekki lægi. Við látum vera ekki bara hvernig deg. En ég ekki skrifa hann veit ekki að þetta er til eftir. Þá er þetta bara að kenna hann að rólega. Hei, hvað er það? Það er alltaf líka að segja. Alltaf utan doktorhringi. Ef þú heitir hringi, ef þú heitir spjaldið, þá ertu, en ef þú heitir útstæður og á gólum þá má þú gera. Já, nei, hann hitti áspjöld. Já, það var ekki innan. Nei, það þarf ekki. Ég skal fara bara að finna ándur þessu bara algjörlega 100%. Svona, já. Ég trúi þér, ég er með, þannig lærði ég veituna, en ég ætla samt að tala við það. Hvað er 100%? Þetta er bara þegið. Já, en við sko, ég ætla að fara að tala við það og við... En ég er að spá, ef ég má bara vera pínur frek, að þið kasti bara báðir aftur. Er það í lagi? Hvað myndir þú segja? Já. Aflótt. Hvort við eigum að gera það, eða eigum að halda? Ég ætla að leyfa ykkur svolítið að stjórna hérna smá. Af því að þetta komið svo langt. Það skiptir engum. Ég veit þetta skiptir máli, ég veit að skiptir máli að vinna, ég veit það. Ég gef mér alveg fulla græningi. Ég veit að því miður er regla. Pínan þarf að skoða. En þessu skiptir máli þá er það líka út fyrir. En ef hún er ekki inn fyrir, þá er það ekki þess að skoða.
púlla báðir. Sá sem byrjar að púlla á að byrja að púlla. Nú byrjar að púlla. Og vil ég þá taka, ég ætla að gefa ykkur 3 pílur. Aðeins bara kastaði 3 pílum aðeins að það.
Isabella Margrét og Elín. Jú, farðu á borðið til hans Jónka og spurðu hans. Hver er Jónka? Það er maðurinn sem er með mér. Ekki með mér, en með mér. Já, hann er vinur mér. Ég er næstu búin að segja annað, en það var ljótt. Hér á Isabella og Caritas að spila. Diljó. Afsækjaðu. Er það múla? Er það ekki farið? Já. Já,
Ég
setja það inn í það. Ég veit að strímin Já, það að fara að spila í strímin.
centimeter extra siden. Så det är bra för det. Alltså vad kan du dansa?
Svona aðeins að
þú ert svo fyrir.
því að mistökum voru að þetta á að vera fyrstur upp í 4 en ekki 5 og þá er eitthvað sagt inn í tölvubæðinu þannig að því maður sem þetta alveg kemur í 4. Já, þetta á að vera fyrst af 7 vegna 4 þannig að allir þetta eftir leikum á fyrir þannig að ég ákveða að trufla ykkur aðeins mikilvægt í laglega. Hvað er það? Og hver að byrja? Hrefna á að byrja næsta legg. Manstu þú fyrir því? Gjör svo eins og það. Já. Það er ekki? Það var rosaður. Já, já, já.
núna er besta mín. Annar eitthvað hér. Augnablik. Það finnir gullna skrifum hér. Ekki ég. Þú skrifar svo okkur skrifum og þú skrifum það litla hlutan og hann kemur bara inn á það. Ég skrifaði fyrir eina liði. Þetta er það ekki kasta það líka? Ég er ekki til í það.
Næsta lið þess að taka mynd. Og svo einu. Takk. Snill. Vilja hóra mynda þetta saman? Kekja. Má ég taka eina af þetta saman? Þessi sól. Það glampar bara Já, bara beint í æsfallin baka þér, sko. Brosið nú. Já, reynir nú brosa. Það er gaman að þessu. Það er að reyngi yfir þá allt. Það er að spila ekki það. Það er að fara út í pissa.
Johan.
Tjekka statsin. Það ótrúlega sko. Það finnst ég eftir 53. Já, ég veit. Þetta var svona fucking... Ég tengdi í þetta sko, ég fann það. Hvað sættir þetta við gerum núna? Hvað sættir þetta við þegar við gerum núna? Já, 33. Það er mjög svíð. Það fær þetta stífur í fyrsta og annan. Ekki alltaf. Þannig að í stífur í fyrsta og annan upp í 8. Bara öll sætinu. Já. Líka reyðlega. Það sé það. Líka við þessu. Varstu fyrir hún? Já. Varstu fyrir hún? Já, ég var fyrir. Það var þetta hún? Nei, þetta er bara reyðir. Það er óðinn. Veistu fyrir það? Ha? Óðinn. Nei. Hvernig? Bara eðlilega perurlega gæði. Er hann ekki farin að keppa á smöti? Hann er ekki ofta að keppa. Já, þetta gæði þetta slíkjum við. Já, Ég sá þetta. hann er með reyðislóka lóki sko. Hann heitir úr til 80 á hann. Hann var í banni á einu ári fyrir að tumbla leik. Ég búst líka við því, ég myndi rókast við það smöti. Ég var verið pínu enn lengi. Já, ég er búinn að vera skelfinn í 8,60 og 50. Já, ég vil ekki vinna þetta. Hvernig er það næsta smöti?
moeten we heel keuken. Inte ha det där då. Che fratello di Moki. Det sa sig han med att hålla med efter. Axel, vad var hans hålla med spela? Ja, det är 41. Det var Axel fyller aftershave och har detta.
Ég er veist að hún